Bukajan Police Station ang kang lakhaing koy raisi Borjan constituency ke parlo Gangdipur mate hidipi mohori teron arong amikar mohen terang lapen hemai tipia supo Jemson Terang kedamtang aru achiklo niphai kripli arni ahem ben barjui amat piniar nianta ahem chelele derajok apo lapen apai tum kamatha kisung pini nonan chiklo jon plian pleng det apita thangabirta ave ahem asor tumben ke kedamtang arni pen ko anma kachiri nang jian ke chirilo ajir po ajir pialong don raba tuma phan anta arju thaile sita che theglong le det si abidi jut konglo asiko mane jong si Jemson Terang aphan theglong pute kanghon kangjing so pen birta kapajini ji aphanta kachuningri pado athe yalang li tumpen ke un an ke chirilo sita chilong thek thedalo asila bangso so phan kiri kapalong ji aphan pura hamphanga song kikle matum penta nang cherap dun tha pusi apo apaya tum penta kachuning ripon Jemson Terang ke arta ningkan great roxy lapen alangli DVN High School alongsi sirke bangdeng lu charli dun bomlang mohen terang lapen hemai tipi alangli tum asomar bang hinivet arlo so inut so pinso inut sita nona bangke pinso inut vera jok kaching hon thek tigau so bangsi kache theglong le det ajok cho thekhe jun thekhe anpin Hasikomane jong si Jemson Terang aphan theglong abang dolingta tong sekot pen labangso 7002815723 lapen 8761803421 anambar along birta nang kapeleji aphan apo apai tum kachuningri padikrim loputa pachini Bukajan pen Anand Terang Karbianglong live